Эфиргэ Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Киэһээҥҥи таһаары сүрүн сонунун билсиҥ. Ил Дархан Айсен Николаев кэккэ тэрилтэ салайааччыларын түмэн сылы түмүктүүр мунньах ыытта. Саха сирэ уонна Бүлүү куората гербэлээх Союз 2-1 Б ракета Казахстан куоратыгар баар Байконур космодромтан көттө. Чурапчы улууһугар бүгүн Егор Борисов аатынан саҥа биэс этээстээх таас дьиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Саха сирин суруйааччыларын холбоһугар сэттэ талааннаах киһи киирэн бүгүн ону туоһулуур докумуоннары туттулар. Кэлэр 225 сыл сайыныгар ыытыллар 30 Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан кыһыҥҥы суолунан айан арылынна. Муус 5,8 сантиметрга диэри халыҥаабытынан, 4 тоннаҕа диэри уйуктаах транспорт сырыыта көҥүллэннэ. Кытылларга киири уонна икки хайысханан сүүрбэлии метрэ туоралаах балаһаны оҥордулар. Транспорт сырыытын сүрүннүүр инниттэн суол бэлиэлэрин уонна анал иһитиннэрэр щиттары туруордулар. Тустаах үлэһиттэр транспорт көҥүллэммит уйугун уонна суол бэлиэлэрин тутуһарга ыҥыраллар. Бу Бүлүү уһуолугар түөрт переправалаахпыт. Бу Үөһээ Бүлүү улууһугар, Ньурба улууһугар уонна икки Сунтаар улууһугар. Бүгүҥҥэттэн буллаан биһиннэ хүрбэ тонна туруорабыт. Ол аата хүрбэ тонна ааллыы массыыналар ааһар кыахтаах буоллар бүгүҥҥэттэн. Уонна буллааны бу Алдан өрүскэ эми бу Колыма уһуолугар биир переправалаахпыт өссө. Онно буоллаан бу понедельниктан 105 сылаттан биэхэ 100 тонна турар грузоподъемный 100 тонна ады масмакка. Ил Дархан Айсен Николаев Ленскэйдээҕи холбоһук уу пароходствотын тэрилтэтин кытары ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар. Маны тэҥэ кэлэр сыл инники былааннарын торумнаатылар. ЛОРК тэрилтэ уу суолунан сыл ахсын сайыҥҥы бириэмэҕэ Арктика оройуоннарыгар бастатан туран ирдэнэр таһаҕаһы нэһилиэктэргэ тиэрдэр. Быйылгы таһаҕаһы тиэйии былаанын тэрилтэ толору толордо. Ил Дархан тэрилтэ салайааччытыгар үлэһиттэргэ махталын тиэртэ. Салгыы Ил Дархан Айсен Николаев бырааба араҥаччылыыр органнар уонна да атын салаа бэрэстэбиитэллэрэ Саҥа дьыл уонна Ороһуоспа бырааһынньыктарын саҕана үлэни күүһүрдүү тула мунньаҕы салайан ыытта. Маныаха сүрүн соругунан уопсастыбаннай миэстэлэргэ ботурууллааһыны күүһүрдүү, маассабай тэрээһиннэргэ куттал суох буолуутун хааччыйыы, сокуону кэһиини уонна ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии туруорулунна. Сүбэ мунньахха Ис дьыала министиэрсибэтин Росгвардия бэрэстэбиитэллэрэ куттал суох буолуутун хааччыйар миэрэлэр туох үлэни ыытыахтаахтарын туһунан кэпсээтилэр. Маны таһынан сүрүн болҕомтону уопсастыбаннаһы кытары хардарыта сибээстээх үлэҕэ уурдулар. Маны тэҥэ кутталлаах быһыы-майгы тахсыытын сэрэтэр сылтан ахсынньы 29 күнүттэн бэйэни салайыныы органнара уонна Саха Республикатын ыксаллаах быһыы-майгы систиэмэтин үлэһиттэрэ бэлэм буолуу эрэһиимигэр көһүөхтэрэ. Араас пиротехникаттан баһаартан куттала суох буолуу ирдэбиллэрин тутуһууну хонтуруоллуур сыалтан тустаах биэдэмистибэ үлэһиттэрэ сэрэтэр үлэни ыыталлар. Исписэлиистэр фейерверканы, петардалары, бенгальскай уоттары оҕо тиийбэт сиригэр уурары уонна анаммыт аһаҕас эрэһиттэргэ ытары ирдииллэр. Бүгүн Бүлүү улууһугар биир улахан суолталаах күн ол курдук Саха сирэ уонна Бүлүү куората гербэлээх Союз 2-1 Б ракета Казахстан куоратыгар баар Байконур космодромтан көттө. Манна Бүлүү улууһун баһылыгын солбуйааччыта Иван Евсеев уонна Бүлүү куоратын баһылыгын солбуйааччыта Николай Иванов кыттыыны ыллылар. Онтон Бүлүү улууһун олохтоохторо култуура дыбарыаһыгар мустан быһа холбонуу нөҥүө көрдүлэр. Санатан эттэххэ, Роскосмос госкорпорация Бүлүү оройуонун кытта Тыа сирин кэлимник сайыннарыы программа иитинэн ыраах сытар нэһилиэктэргэ саҥа оскуолалары тутууга ыкса үлэлэһэр. Бу үлэтэ былырыыҥҥыттан өссө саҕаламмыта 2 сүүс сылтан. Вот бастакы кэпсэтиигэ вот хайдарача итэҕэлиппэт курдук этилэр. Бу хайдах маннык туохтан сөбүй диэн. Онтон быйыл бэс ыйын саҕаланыыта Биһиги делегация Роскосмос генеральный директорын кытта Барыһабы кытта көрсүбүппүт. Ол көрсөн бу вопроһу көтөхпүппүт. Биһи юбилейбитигэр маннык бэлэхтэ оҥоруҥ диэн. Вот, онуттан ылынан вот, тылын биэрэн бу бүгүн дойду үрдүнэн биир даҕаны куорат итинник католик вот гербэтэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин суһал ыстааба анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөтүн салгыыр. Ол курдук, ыстаап экспертнэй сэбиэтэ байыастарга мантан кэлин пилота суох көтөр ааллар дьайыыларыттан харыстыыр радиоэлектроннай тэриллэри, пилота суох көтөр ааллар баар сирдэрин булар детектордары ыытары сүбэлээтэ. Бу нэдиэлэҕэ бу сылга бүтэһик техника, гуманитарнай көмө адрестаах баһыылкалар барыахтара. Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтин иһинэн үлэлиир Москва куоракка баар Кыайыыга бииргэ ыстаап өрөспүүбүлүкэтээҕи хамыыһыйатын бэтэрээннэрин сэбиэтэ үгэс буолбут Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэри анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга анаан туттардылар. Ытык кырдьаҕастар барыта 140 тыһыынча солкуобай үбү хомуйдулар. Маны тэҥэ байыастарга кыһыҥҥы атах таҥаһын, минньигэс бэлэхтэри бэлэмнээбиттэр. Даҕатан эттэххэ, бэтэрээннэр сэбиэтигэр Саха сириттэн төрүттээх биир дойдулаахтарбыт киирэллэр. Кинилэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү өрүү оҥороллор. Ааспыт сылга байыастарга сылытар оһохтору ыыппыттара. В подарки у нас вошли берцы, мы, в подарки у нас вошли носочки теплые и, конечно, сладости с Новым годом. Мы поздравляем их с Новым годом, написали им добрые, теплые письма, чтобы им было там тепло и уютно. Дьокуускай куоракка Ил Дархан Айсен Николаев олохтоохтору кытары биирдиилээн көрүстэ. Көрсүһүү кэмигэр биирдиилээн дьон Айсен Сергеевиһы кытары үөрэҕирииттэн саҕалаан куорат тас көстүүтүгэр тиийэ кэпсэттилэр. Дьон маннык көрсүһүү боппуруоһу быһаарарга табыгастааҕын, эрэгийиэн сайдыытыгар төһүү буоларын бэлиэтээтэ. Дөкүмүөнү сөпкө толоруу нэһилиэнньэҕэ суһал иһитиннэриини дьиҥнээхтик тириэрдии туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин исписэлиистэрэ үөрэтэр методическай мунньахха ырыталлар. Билигин өрөспүүбүлүкэ муниципальнай иһитиннэриигэ регионнааҕы биллэрии тиһигин туһанар бырааптаах. Маныаха бэрэбиэркэ түмүгэр толору информацияны 15 улуус уонна 2 куорат уокуруга иһитиннэрбит. 11 улуус быстах информацияны биэрбит, итиэннэ сэттэ муниципальнай оройуон сибээскэ тахсыбатах. Бу көрдөрүү соччото суох содуллаах буолуон сөп диэн эттилэр. Тоҕо диэтэр, кэлин бэрэбиэркэ буолар түгэнигэр регионнааҕы прокуратура ылсыһар, салгыы оройуон баһылыктара административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Республикаҕа гражданскай оборона уонна чрезвычайнай ситуация буолар түгэнигэр нэһилиэнньэни көмүскүүр боппуруостарын көрөргө Саха Республикатын оройуоннарын ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтии өттүгэр үлэлиир специалистары кытары учебно-методическай сбор буола турар. Бу ыытыллар мероприятие иһинэн бүгүн саҥа ыксалаах быһыыны-майгыны сэрэтии уонна туоратыы өттүгэр оҥоһуллубут инновационнай разработкалары кытта билсиһэр сыалтан республика IT-паркатыгар үлэлиибит. Манна техногеннай баһаардары кытта үлэлиир программаны кытта үлэлэһиэхпит уонна оповещение информирование вопростара көрүллүөхтэрэ. Чурапчы улууһа хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программанан күүстээх үлэни ыытар. Ол курдук, бу программа үлэтин иитинэн уопсайа түөртэн икки элбэх квартиралаах дьиэ улуус 12 нэһилиэгэр тутуллубут. Онтон күн бүгүн Егор Борисов аатынан саҥа биэс этээстээх таас дьиэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Биһи буоллаҕына Ярославскай биохонтан икки хостоох дьиэттэн көһөн кэллибит. Оннуттан эмиэ иһиммиир квадрата арыый улахан, эмиэ иһиммиир икки хостооххо көһөн кэллибит. Онон үөрүү бөҕөттө. Ровно бэһэсчиэнэн киирдибит. Бэһис уочаратынан биэс биэс сыыппара, наһаа үчүгэй сыыппара. Онон барыта биэс сыана отлично буоллун диэн наһаа үчүгэйдик үөрэбин. Бары Бу дьиэни тутааччыларга, инженердарга, администрация үлэһиттэригэр барыларыгар барха махталбын тиэрдэбин. Саҥа толору хааччыллыылаах биэлсэр-акушер пуунун уонна хапытаалынай өрөмүөн кэннэ элбэх хайысхалаах киини Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр арыйдылар. Сиһилии бу туһунан улуустааҕы корреспондеммыт Валерия Золотарева кэпсиир. Тыа сирин кэлимник сайдыыта судаарыстыбаннай бырагыраамма иитинэн Кэнтиккэ кэтэһиилээх фельдшерскай-акушерскай пууну строй-монтаж комплект тэрилтэ тутан киллэрдэ. Маннык үчүгэй балыыһа бүгүн киирбиппит олох биһиэхэ нэһилиэнньэ дьонугар улахан үөрүү дьол буолла. Биһи нэһилиэнньэҕэ 670 киһи олорор, 219 оҕо бар. Үлэлиирбэр условия олох үчүгэй, туох баар оборудование барыта бар, первая помощь киин оҥорор. Үтүө дьыала бырагырааматын иитинэн үлэҕэ киирбит элбэх хайысхалаах киин өрөмүөннэнэн, саҥалыы сырдаан, киэркэйэн арылынна. Сүрүн үлэни бэлиэтээтэххэ, эбийиэги өрө көтөҕөн акылаатын уларыттылар, аҕыс уонтан тахса сыбаайа турда, дьиэ ис өттө саҥардылынна. Бу программа нэһилиэктэр хайдыыларыгар күүстээх инники кэскилэ аҕалар. Бу программалар 4-5 мероприятията Үөһээ Бүлүүбүт улууһун Кэнтик нэһилиэгэр ыытылланнар тэтимнээхтик бириэмэтигэр оҥоһуллан бүттүлэр. В рамках добрых дел в Кантикском наследии было построено вот именно вот этот объект, в котором мы сегодня стоим, национальный центр, и построено спортивный зал, отвечающий по всем требованиям и нормам. Также здесь мы ранее построено было четырехквартирный жилой дом для молодых специалистов. Ну, в целом, население Кентикского наслега очень активно именно участвует в таких программах инвестированного бюджетирования. Өрөспүүбүлүкэтээҕи уонна федеральнай таһымнаах араас программалар күүскэ үлэлиир буолан, аныгы кэм тэтиминэн нэһилиэктэр тупсан, сайдан иһэллэр. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Саха сирин суруйааччыларын холбоһугун кэккэтэ хаҥаата. Ол курдук сэттэ талааннаах киһи холбоһукка киирэн, бүгүн ону туоһулуур докумүөннэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутта. Литература умсулҕаннаах эйгэтигэр Мария Андреева лоп курдук уон төгүрүк сыл анараа өттүгэр үктэммитэ. Ол былаһын тухары атаҕа сири билбэт гына маннык үөрбүтүн өйдөөбөт. Сөп даҕаны Горнай улууһун хомоҕой хоһоонньута Россия Саха сирин суруйааччыларын кэккэтин хаҥатта. Кэрэ айылҕа уһуктар тыллар уонна көмүс мөһүүрэҕэ сууланар күһүҥҥү кэмигэр айар киһиэхэ дьикти иэйии ордук суһумнуур. Олох күлүмнэс күнэ дьоппуон омук хокку ньыматынан хоһоон хонуутугар сандаара тыган икки кинигэҕэ тиһиллибит. Бу бэйэбит сахабыт норуотун литературатыгар онуттан инники кэнчээри ыччаттарга холобур буолуохтаах буоллахпыт дии. Бэйэбит айымньыларбытынан, онуттан бу классик суруйааччыларбытын, билиҥҥи суруйааччыларбытын биһиги бу сайыннарар, кинилэри бу ааттатар, кинилэр үлэлэрин бу дьоҥҥо тиэрдэр гына үлэлиэхпитин наада. Кырдьык, суруйар үлэ маһы кэрдэр, оту охсор кэриэтэ сылаалаах уонна литератураҕа сулууспалааһын ытык эбээһинэс. Ол иһин суруйааччылар холбоһуктарыгар ылыахтарын иннинэ айар киһи буочарын уопсай мунньахха ырыталлар. Ону таһынан биир киһини үс суруйааччы мэктиэлиир. Холобур, Анатолий Слепцов, драматург Утум Захаровы уонна прозаик Валерий Андросовы айар суолга алҕаабыт. Эдэрдэр мунньахтары кинилэри ырытан көрөн сыаналаан сылдьыбытым. Оннотон хайыҥҥы семинардарга кинилэр эмиэ кытталлар этэ. Инньэ онно тэҥҥэ буккуһан ханан эрэ үөрэтэн такайан үрүннэрин маннык ыйан биэрэн иитэн таһаарбыт дьоннорбут диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Инньэ гынан онтон антах Москваҕа тиийэн ол приемная комиссияны ааһаллар булла дьон хэттэ киһини быйыл күргүөмүнэн ыллылар. Валерий Андросов Саха сирин быыһыыр сулууспатыгар уонтан тахса сыл эппиэттээх соругу толорор. Ол түгэҥҥэ айымньыларын ис хоһооно, геройдара, сюжеттара өйүгэр-сүрэҕэр бигэнэллэр. Валерий биир буулдьа диэн бастакы кэпсээнэ 2019 сыллаахха бэчээтэниэҕиттэн төрөөбүт төрүт тыл соргулаах кынатынан буолбут. Тылбыт үтүмүөн наада буллады. Ааҕааччы иһин биир элбиэн наада. Ааҕааччы баар элбиирин наадатыгар интэриэһинэни, болҕомтону тардары, онно дьоҥҥо тиийэр соҕус гына уруйуохха наада буолуо дьаһанын. Мин бэйэм оннук киһи кэпсии олорорун курдук уруйар ньымалаахпын. Суруйааччылар холбоһуктарыгар киирбит хас биирдии киһи ураты буочардаах. Прозаҕа Альбина Избекова, фантастикаҕа Максим Эверстов ааттаналлар. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар Александр Седалищев драмалары, кэпсээннэри айар. Онтон критикаҕа Ольга Макарова ырытар, анаарар. 2025 сылга саха суругунан литературата төрүттэммитэ 125 сыла туоларынан айар үлэ суола өссө кэҥиэҕэ. Бу литератураҕа сыһыаннаах тэрилтэлэр, литература музейа, библиотекалар бары эмиэ проектордаах олороллор. Онуттан биһиги проекторбыт эһиил олоххо киирэн бу саха литературатын 125 сыллаах историятын, сайдыытын уонна кэнэҕэскитин араҕалаан көрөргө, онуттан күн бүгүҥҥү кэккэ уустук даҕаны бирисиинэлэрбитин быһаарарга тоҕоостоох кэм буолла диэн эрэнэ кэтэһэбит. Саҥа сыл, саҥа санаа, сиппит-хоппут саҥа айымньылар, суруйааччылар бүтүн норуот, бар дьон духовнай өйүн-санаатын байытар айымньылаах үлэлэригэр саҥа аартык арылыннаҕа. Екатерина Мосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа Уһук Илин уонна Арктика сайдыытын корпорациятыгар Уһук Илин кинопремия историятыгар аан бастакытын кыайыылаахтары наҕараадалаатылар. Бастыҥнар ортолоругар саха талааннаах дьоно эмиэ киирдэ. Ол курдук бастыҥ режиссерскай үлэннэн Любовь Борисова кэрэни көрбүт киинэтэ ааттанна. Уһук Илиҥҥи киинэ индустриятын кылаатын иһин анал бирииһи Сахафильм компания ылла. Премия шорт-лииһигэр 14 хартыына киирбитэ мантан сэттэ үлэ Саха сирин киинэтэ буолар. В следующем году мы планируем объявление отдельного конкурса вместе с Фондом кино поддержки фильмов, которые будут сниматься на Дальнем Востоке и будут сниматься о Дальнем Востоке. Поэтому я думаю, что сумма вот этих решений даст нам в следующем году еще большее количество фильмов, которые будут претендовать на сами номинации, будут разрастаться. Кроме того, среди планов по развитию Дальневосточной кинопремии это введение питчинга проектов во время проведения премии, чтобы и Минвостокразвития, и Корпорация Дальнего Востока, и Министерство культуры, и Дальневосточная кинокомиссия могла видеть лучшие из лучших проектов на стадии разработки и дальше могла бы оказывать им существенную поддержку до производства, а затем и до выхода на экран. Олоҥхоҕо олоҕуран оҥоһуллубут Той-Той Боотур диэн саҥа анимационнай сериал сүрэхтэннэ. Сахалыы аҕыс сериалаах ойуулук Боотур буолуон баҕарар Той-Той диэн ааттаах уол мүччүргэннээх сырыыларын көрдөрөр. Хартыынаҕа үрүҥ күнү сылы сыллаан өрө көрбөтөх орто дойду олохтоохторун туһунан аан дойдуга кэм-кэрдии бүтэр уһуга кэлбитин туһунан кэпсэнэр. Онуоха тулаайах уол Той-Той аан дойду дьылҕатын бэйэтин илиитигэр ылар. Сериал Чохоон, Түннүк уонна Тооку оҕолорго аналлаах куйаар ситимин былаһааккаларыгар тахсыаҕа. Ойулугу саҥалыырга Олоҥхо уонна Үүнэр көлүөнэ театрын артыыстара үлэлэстилэр. Биһиги анимационнай сериалбыт Той-Той Боотур диэн ааттаах. Ити былаана сюжета олоҥхоҕо олоҕуран оҥоһуллубута. Жанра эпическое фэнтези диэн этиэххэ сөп. Ити киинэ үс сыл устата оҥоһуллубута. Онно аниматордара араас куораттан бары онлайн үлэлээбиппит. Манна олорор аниматордар, худуоһунньуктар аны Москваттан, Екатеринбург, Саранск, Белгород куораттан режиссербут Альберт Габышев диэн олус элбэх анимацияны үөрэппит. Киһи буоларын быһыытынан кини киинэ хайдах буолуохтааҕын эрдэттэн билбитэ. Оннонтон бүгүн киинэбит сүрэхтэнэр. Бүгүн Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан бриллиантовай цирка дьиэтигэр для своих диэн ааттаах аһымал кэнсиэр буолла. Кэнсиэргэ ыксаллаах быһыы-майгы гражданскай оборона министиэрсибэлэрин быыһыы сулууспа үлэһиттэрэ уонна эстрада артыыстара кыттыыныллар. Манна киирбит үп анал байыаннай дьайыы байыастарыгар барыа. Маннык благотворительнай концерт ыытарга диэн биһиги бу министрбит гражданскай оборонаҕа уонна олох-дьаһах кутталабах буолуутугар министр Левчика Дмитрий Николаевич идеятынан ыытыллар. Манна түөрт тэрилтэ кыттар, ол курдук бу министерство, ону таһынан МЧС главное управлениетын Саха иннээҕи управлениета, ону таһынан Саха Республикатын баһаартан кутталабах буолууга хааччыйар тэрилтэтэ уонна Саха Республикатын быыһыыр сулууспата. Уопсайынан манна Биэһэн түөрт киһи кыттыаҕа, 24 нүөмэринэн. Онтон киирбит харчы бу специальнай военнай операция ветераннарыгар бэриллиэҕэ диэн. Сунтаар улууһугар куруутун үтүө дьыала өрө тутуллар. Бу күннэргэ Дьокуускай куораттан олус улахан харыйа бэлэх Дьаархан нэһилиэгэр олорор оҕолорго кэллэ. Ол туһунан Сунтаардаах корреспондеммыт Тускулаана Горохова, Кобельянова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөҕүҥ. Саҥа сыл чугаһаан эрэр, алыптаах күннэр үүннүлэр. Дьокуускай куораттан үтүө санаалаах саллаат ийэтэ Светлана Диодорова-Лаврентьева уонна ини-бии Николай Прокопий Павловтар Дьаархаҥҥа бу маннык улахан харыйаны бэлэх ыыттылар. Ону аҕаллым. Куораттан ааттаан кэлбит киһи анал байыаннай дьайыыга аҕаларын сүтэрбит Артем Эрхаан Потаповтарга ананар. Дьиэҕэ киирбиппит Артем эбэтинээн баар, ийэтэ уонна инитэ Эрхаан куоракка сылдьаллар эбит. Уолчаан олус соһуйда, эҕэрдэ анабыл суругу дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрдэ. Күндү Эрхаан Артем Потаповтарга ыраах Дьокуускай куораттан Саҥа дьылынан истии эҕэрдэ эҕэрдэ ыытабын. Светлана Диодорова-Лаврентьева кырачаан уолаттар аҕалара суох хаалбыттарын истэн, кинилэргэ кыра да үөрүүнү бэлэхтиир сыаллаах үтүө дьыаланы оҥордо. Миэхэ бу Сунтаар Дьаарханыттан ити уолаттар эбээлэрэ бу оҕо хайдах курдук аҕатын суохтуурун, ахтарын туһунан суруйбута. Отон үлэм чэрчисинэн барта семьялар кытта билсэбин. Ол иһин ти елки-иголки диэн үчүгэй баай бииргэ төрөөбүт үөһэ Бүлүү уолаттара бааллар кинилэргэ сүүрдэн тиийбитим. Хааммай-хааммай олох залларыттан кыраһыабай 2 метр 4 үрдүктээх хойуу да хойуу лабаалаах елкаларын. Бу маны биэрэбит диэбиттэрэ. Наһаа үөрбүтүм. Потаповтар бу күннэргэ саҥа дьиэҕэ киирээри үтүө түбүккэ сылдьаллар. Ону истээт күөх харыйаны онно туруорукка дэһистибит. Дьиэлээхтэр куораттан кэллэхтэринэ улахан үөрүү буолуоҕа. Елка биэрбит киһилэргэ улахан махтал, үөрэбин уонна бу киэһэттэн елканы киэргэтиэм Эрхан Дьокуускайтан кэллэҕинэ үөрүө. Онтон Дьаархан устун Александр Васильев Саҥа дьыллааҕы бэлэҕин туппутунан Үтүө санаа харыйата акция кыттыһар. Бу хамсааһыҥҥа элбэх киһи кытынна. Сылай бэйэбит хомуйан, элбэх оҕону, нэһилиэкпитигэр кэлбит сиэннэри бары үөрдэрбитин бэйэбит сөбүлүүбүт уонна дьоннорбут даҕаны нэһилиэк дьоно манна наһаа кыттыһарын эмиэ сөбүлүүр. Үтүө санаа, үтүө дьыала арыаллаан дьаарханнар саҥа сылы үрдүк үөрүүлээх көрсөллөр. Саҥа дьыл бэлиэтин харыйаны киэргэтэр уоттаах гирлянда билигин арааһа баар. Дьокуускай куоракка бу уоттаах киэргэли ортотунан 5 мөһөөхтөн 1 тыһыынча солкуобайга диэри атыылаһыахха сөп. Сыана табаар уһунуттан тутулуктаах. Хаһыс да сылын роса гирлянданы дьон көрдөөн туран атыылаһар эбит. Онтон түннүккэ ыйанар сетка гирлянданы дьон атыыласпат буолбут. Гирлянда атыылаһыытыгар бастатан туран табаар хаачыстыбатыгар болҕомтону уурар оруннаах. Билигин саамай элбэхтик бу маннык гирляндалы ылаллар. По 1300 метровкатыттан по 1000 был биэһэн метрэ, бу 100 метра, это 100 метров 2000. Маннык 3 на 3 бар. Уһуна 3, 3 на 3 бу хэттэмэхак. Үүнээри турар 225 сыл саха халандаарынан Иэйэхсит сыла иһэр. Иэйэхсит сылын көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр түөлбэлэр икки ардыларыгар үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар хаартан оҥоһук күрэҕин тэрийдилэр. Уопсай алта түөлбэ кытынна. Майа киин уулуссаларыгар сахалыы ураты тыыннаах оҥоһуктар тупсаҕай көстүүлэринэн кэлэн иһэр Саҥа дьыл тыынын бэлэхтээтилэр. Эбии кырааскалаан, уоттаан-күөстээн биэрэн, саҥа сылы көрсө олохтоохторго бэлэх ууннулар. Кини биһигини көмүскүүр күүстээх уонна наар дьоҥҥо үчүгэйи кэрэни эрэ баҕарар биһиэхэ бу Иэйэхсит Ийэ Хотун диэн то биһи таҥара диир буоллахпыт дии. Онон биһи 2025 сыл олох үчүгэй сыл буоллун диэн эрэнэбит. Уонна бу биһигини бу куруук араҥаччылыа, куһаҕан тыыннартан күөмчүлүө диэммит биһи бу обраһын оҥорон таһаардыбыт хаарына. Иннэ көстөр хайдах курдук бу үлэ бу күрэх дьону түмэрин уонна түмсүүлээх буоларын. Лесной түөлбэттэн эҕэрдэ! Кэлэр кэтинчэ 25 сыл сайыныгар ыытыллар отутус Дыгын оонньууларын сүүмэрдиир түһүмэҕэ түмүктэннэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх бөҕөс кыттыыны ылла. Үс күн устата биэһ анаҕы спортсмен күөн көрүстэ. Бары көрүҥҥэ үчүгэй бэлэмин көрдөрөн, биэһэн түөрт очкону хомуйан Николай Матаннанов бастакы миэстэни ылла. Иккис миэстэни Артем Дьяконов, үсүһү Үөһээ Бүлүүттэн Владимир Шалгонов ылары ситистилэр. Киһи бөҕөтө дьарыктынан баалаах олор элбээн иһэллэр. Быйыл бу күрэхтэһиигэ 58 киһи кытынна. Онон күрэхтэһиибит уһун буолла, тыҥааһыннаах киси бөҕөтө буолла. Оттон бэйэм өттүбүттэн бу күһүнтэн хаалаан үчүгэй дьарык барбыта, күһүн, кыһын объеммут үчүгэй. Билигин була бастакы бу күрэхтэһиибит түмүктэннэ тэҥҥэ. Дальше февраль февральга уже иккис күрэхтэһиибит буолар, онтон мартка эмиэ күрэхтэһии, оттон нибитер күрэхтэһиибэ аата кэтэһэр отборочный, дыгын отборочный, сэкки отборочный буолуохтаах. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.